D'Wuert den Här Gibéryen. Merci, Här President. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, iwwer Méint scho ruméiert et ferm hei am Land. Vill Leit stellen sech déi berechtegt Fro, Wat ass lass hei am Land? Wou steiert dat Land heihin? Wat fir eng Zukunft hunn eis Kanner nach an dësem Land? Dat no joerzéngtelaanger Héichkonjunktur, wou d'Politik a grouss Deeler vun eiser Gesellschaft nëmmen esou aus dem Volle konnte schäffelen. Den Här Jean-Claude Juncker konnt all Problemer mam Scheckheft léisen an esou seng CSV-Wahlclientèle bei der Staang halen. Posten a Pëstercher schafe fir CSV-Leit ze placéieren an esou e CSV-Staat opzebauen, wou all Fonctiounen hei am Land an och an Europa, wichteg Fonctiounen, mat CSV-Leit besat sinn. Vill vun dëse Leit sinn als CSV-Leit bekannt, vill méi sinn net als CSV-Leit bekannt, sinn et awer. An esou huet iwwert d'Joren csv sech dëse Staat ënnergeuerdent. Et ass e richtegen CSV-Staat ginn, wou eng Partei alles kontrolléiert an decidéiert. Dat huet zu enger Iwwerhieflechkeet an Arroganz gefouert ënnert dem Motto, Eis béit keen den Aarm, mir maache wat mir wëllen, wat net däerf sinn, dat kann net sinn. Nëmmen esou war et iwwerhaapt méiglech, dass verschidden Affären iwwerhaapt konnte geschéien, well se sech ëmmer sécher waren, egal wat geschitt, sëtzt ëmmer een CSV-Mann op der richteger Plaz, deen d'Affär scho bremst oder an déi richteg Richtung dirigéiert, dat heescht ënnert de berühmten Teppich kiert. Déi CSV-Arroganz huet bis haut ëmmer ugehalen. Well no all deem, wat an de leschte Wochen a Méint geschitt ass, wier et an all aner Demokratie an an all aner Rechtsstaat esouwuel fir de Jean-Claude Juncker wéi fir de Luc Frieden scho laang net méi an hirem Amt. Mee mat aller Konsequenz halen si un hire Still an un hirer Muecht fest. De beschte Beweis, Dat war net méi spéit wéi haut de Moien, wéi den Här Procureur général eng eege Pressekonferenz huet missen aruffen, fir sech géint eng Verleumdungscampagne ze wieren, déi anscheinend vun Deputéierte géint hien gemeet gëtt oder ginn ass, fir hien, wéi e gesot huet, futti ze maachen. Wann dat sollt stëmmen, da beweist dat, datt d'Leit, wenn et ëm hir Muecht geet, No näischt méi kucken. Haut diskutéiere mer net nëmmen iwwer eng Affär Frieden, mä och, géif ech soen, iwwer eng Affär Juncker. En éischt Beispill, d'SREL-Affär. Ouni elo d'SREL-Affär am Detail hei ze developpéieren, dat soll jo nach virun der Summervakanz an enger separater Chamberdebatt geschéien, steet dach awer elo schonns onkontestéiert fest, dass während Joren am SREL ganz grouss an net verzeihbar Dysfonctionnementer stattfonnt hunn. Ech brauch net op déi eenzel Punkten anzegoen, meng Virriedner hunn dat gemeet. E SREL, wou déi politesch Responsabilitéit awer beim Statsminister läit. Ee Statsminister, deen sech haut elo versicht erauszerieden, hien hätt an der Vergaangenheet Wichtegeres ze di gehat, wéi sech mam Geheimdingscht intensiv ze beschäftegen oder sech net méi sou genau kann erënneren. Och gëtt ëmmer méi offensichtlech, dass de Staatsminister vu villem méi wosst wéi dat, un dat hien sech wëllt nach erënneren. Egal wéi, ob hien alles wosst oder nëmmen zum Deel, hien dréit eleng déi politesch Responsabilitéit a misst duerfir och d'Konsequenzen zéien an zerécktrieden. Zweet Beispill, d'Bommeleeër-Affär am Zesummenhang mam Här Frieden. Eleng d'Tatsaach, dass e Procureur général an d'Ëffentlechkeet geet, an d'Chamberkommissioun kënnt, ass schonns eng extra, fir net ze soen eemolig Saach. D'Uschëllegunge sinn enorm. Ëmmer erëm a reegelméisseg huet de Justizminister nogefrot, wéini déi Affär un d'Enn wier. Hutt Dir keng wichteg Saachen ze maachen? An eng ganz Rei vun aner Zitater, déi ech elo net nach eng Kéier muss hei widderhuelen. Dee selwechten Toun vun der Madame Woltz, deen no engem Gespréich entschloe war. Gëschter am Bommeleeër-Prozess hunn d'Enquêteure gesot, datt se ënner Drock gesat si ginn, an zwar vu ganz uewen. Den Här Frieden seet zwar, hien hätt dat net esou gesot, oder e wier falsch verstan ginn, dat wier net säi Sproochgebrauch. A schonns guer net als Jurist géif hien esou eppes soen. Mee den Här Biever an d'Madame Woltz si menger Meenung no och dach Juristen, an net déi mannst. Déi wäerten awer och wëssen, wann een eppes sou seet, wat en domadder mengt. Och wann den Här Frieden net kloer gesot huet, Maacht den Dossier zou, wat hie och hätt kinnte soen, esou hätt hien awer méi wéi kloer mat der Scheier Poart gewénkt, wann hien gären hätt. Dir hutt Äech doudsécher verstanen, den Här Frieden, den Här Biwer an d'Madame Wolff, Dir hutt net laanschtenee geschwat. Duerfir muss och hei déi politesch Konsequenz vum Här Frieden gezu ginn, fir ze demissionéieren. Den Här Staatsminister seet ëmmer fir d'lescht an der Chamber hei bäi senger Deklaratioun vun der Lag vun der Natioun, dass hie gären hätt, dass d'Bommeleeër-Affär géif opgekläert ginn. Wann dat Iech, Här Staatsminister, eescht gemengt ass, da musst Dir Äre fréiere Justizminister entloossen, well deen huet alles gemeet, fir dass d'Affär net sollt opgekläert ginn. Et gëtt awer och eng aner, fir mech och plausibel Erklärung, an dat ass déi, dass d'CSV iwwerhaapt keen Interessen drun huet, dass d'Bommeleeër-Affär opgekläert gëtt an dass de Staatsminister offiziell no baussen ëmmer erëm no Opklärung verlaangt. An een zweet, een aus der zweeter Rei, an dësem Fall den Här Frieden, soll derfir suergen, dass d'Affär an der CSV-Manéier klasséiert gëtt. Egal wéi, d'Saach ass opgeflunn a politesch Konsequenze mussen duerfir gezu ginn. Als adr hu mir d'lescht Woch direkt no der Sitzung vun der Justizkommissioun d'Demissioun vum Här Frieden verlaangt an no de rezenten Evaluatiounen ass eng Demissioun vun der Regierung méi wéi berechtigt. An duerfir wäerte mir och dës zwou Resolutiounen respektiv Motiounen stëmmen. Nach zwou Schlussbemierkungen. Gëschter hunn ech zeréckgeduecht un deen Dag, wéi de Jody Laheur als Gesondheetsminister demissionéiert huet, well en déi politesch Responsabilitéit iwwerholl huet fir Dysfonctionnementer, déi en an sengem Ministère stattfonnt hunn. Net hien hat e Feeler gemeet, mä an sengem Ministère si Feeler geschitt, an dach hat hien den Anstand, fir duerfir seng politesch Konsequenz ze zéien an als Minister zeréckzetréien. Deemools, 1998, huet d'Chamber am Sitzungssall vun der Gemeng Lëtzebuerg getagt an de Johnny Laheur huet och do no enger Sitzung eng Pressekonferenz ginn, wou hien seng Demissioun bekannt ginn huet. An der Entrée vum Sëtzungssall sutz niewent der Dier um Buedem de Lucien Lux nozelauschteren. Ech sutz niewent him um Buedem och nozelauschteren. A wéi de Johnny Lahur seng Demissioun bekannt ginn huet de Lucien gekrasch. E Moment, deen ech ni vergiessen. Deemools, Lucien, hues du fir e Kolleeg gekrasch, deen den Anstand hat, seng Responsabilitéit ze huelen fir eppes, wat hie perséinlech net gemeet hat a perséinlech net konnt. An haut, Lucien Lux, kënnt en heihin am Numm vum der LSAP an en huet net déiselwecht Meenung vis-à-vis vun engem CSV-Minister an jaméiert hei no riets an no lénks mat dem Resultat, datt si awer den CSV-Minister weider droen. E Minister, deen net d'Konsequenze muss droe fir Feeler, déi a sengem Ministère gemeet si ginn, mee Feeler, déi hie selwer gemeet huet, wat vill méi schlëmm ass, wéi deemools dat de Johnny Lahur de Fall war. De Johnny Lahur wäert wahrscheinlech dee leschte Minister gewiescht sinn hei zu Lëtzebuerg, deen déi Éierbarkeet a sech gedroen huet a Konsequenze perséinlecher Natur ze droe fir Dysfonctionnementer, déi en a sengem Ministère geschitt sinn. D'Sozialiste vun haut sinn eng weider Kéier leider ëmgefall a bleiwe léiwer op Posten a Pëstercher pechen, wéi déi Idealer a Wäerter, déi se no bausse vertrieden, an hirem politeschen Alldag och unzewennen. Zum Schluss wëll ech nach op eng Fro, déi ech an de leschten Deeg nawell méi oft hei am Land gestallt krut, A wie féiert dat Land, wenn de Juncker a Frieden net méi do sinn? Et kann een deene Leit nëmmen äntwerten, Egal wee moar d'Land féiert, schlëmmer wéi et elo ass, kann et net méi kommen. Net nëmmen, dass mir eng institutionell Kris am CSV-Staat, mee och hirer politescher Bilanz, och hir politesch Bilanz ass katastrophal. No jorelaangem Finanzboom ass keng, keen Euro Reserve méi do an d'Scholde klamme massiv. Trotz Wirtschaftsboom ass de Chômage op Rekordhéicht. D'Wunnengsnout ass esou grouss, dass de Normalstierflech muss an d'Ausland flüchte fir eng bezuelbar Wunneng ze kréien. D'Schoulniveau ass esou déif wéi nach ni, mam bekannte Resultat, D'sozial Kohäsioun am Land ass méi wéi fragil. De Verkéierschaos ass perfekt an dat, wat Lëtzebuerg ekonomesch bis elo ausgemeet huet, gëtt lues a lues un d'Ausland verhëckelt. D'Zukunft vun eise Kanner war nach ni esou belaascht an ongewëss, wéi dat haut de Fall ass. An engem Wuert, eng katastrophal politesch Bilanz, där keen am Land brauch no ze kräischen. D'Resultat vu joerzéngtelaanger CSV-Günstlingswirtschaft, déi elo zum Deel a sech implodéiert. Duerfir wier en Neiufank duerch Neiwahlen dat Bescht, wat dësem Land kinnt geschéien. Merci. Merci dem Här Gibéryen. An als nächste Riedner ass den Här Henckes.